Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Мин Туйаарабын уонна эһиэхэ биир сонуннаахпын. Биһи доҕотторбунун кытта мустаммыт, түмсүү тэрийдибит. Саха Глобал диэн. Бу манна киирэҥҥит информацияны ааҕыаххытын сөп, уонна билиэххитин сөп. Уонна бу саха тылын күнүгэр анаан олунньу ый устата өрөбүл күннэргэ онлайн лекциялары тэрийдибит. Бу лекцияларбытын бу ханаалга баар буолуохтара, угуохпут барытын, онон киирэн суруйтарыҥ уонна лайкта, комментарийда хааллараарыҥ. Бүгүн сахалыы эйгэни хайдах тэрийэбит диэн кэпсэтиигэ спикербит Туяра Шкулева. Кини саха тылыгар анаан кэпсэтэр уонна ааҕар кулууп туһунан кэпсиэҕэ. Туйаара бэйэтэ олох ураты кыыс, кини хас да тылынан саҥарар. То билэн туран сахалыы, нууччалыы, английскайдыы, өссө ол таһынан испаниялыы уонна турактыы. Уонна бу кини хамсааһына хайдах эйиэхэ көмөлөһүөн сөбүй? Холобура эн кэпсэтиэххин сахалыы дьон тылын хайыннарыах, саха тылын хайыннарыаххын баҕардаххына уонна дьоннору кытта алтыһыаххын баҕардаххына бу Туйаара курдук Киниэхэ холобурданаҥҥын эмиэ кэпсэтэр, ааҕар клубтары тэрийиэххин сөп. Истиэхэйиҥ. Мин аатым Туйаара диэн, мин бу саха сахалыы эйгэни тэрийии диэн тиэмэҕэ кэпсэтиилэри бүгүн бастакы арыйааччы спикер буолабын. Бастатан туран бары бу бириэмэ булан биһиги тэрийбитигэр холбоммуккутун иһин махтаныан баҕарабын уонна бу кэлэн иһэр Сахабыт тылын күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бастакы слайдка биһиги логотиппыт. Бу биһи Саха Глобал диэн аан дойдуга, араас дойдуларга олорор сахалар буолан тыл тула муһуннубут уонна оннук туох түмсүү тэрийиннибит. Онтукайбыт ити логотиппыт инник чороон уонна салама туох Бу сир дойдутун үрдүнэн диэбит курдук бары бииргэ биир хана да буолларбыт, сибээстээхпит, бииргэ дьон тема. Биир иилээхпит диэн. Аха. Аха. Эп, махтал. Аны аныгыскы слайд, пожалуйста. Бүгүн мен бу ааҕар уонна сахалыы кэпсэтэр кулууп туһунан кэпсиэхпин баарабын уонна бу Саха Speaks блогум туһунан. Эп. Аныгыскы слайд. Аха. Мин уопсайынан кимтэн киннээх, хантан ханнаах тип буоллаххытына Туйаара Шкулева диэммин. Мама олуһуттан сылдьабын. Билигин буоллар Мексикаҕа көһөн кэлбитим былырыын Мексика Ситигэ олоробун, манна үлэлиибин, айыбын. Уонна Оттон туох эбит тугу дьарыктанар вообще ким эбитин буоллар диир буоллахха, бу сахалыы кэпсэтэр түмсүүнү ох иккитинчи сыллаахха Алматыга Казахстан олохтоон диэххэ сөп уонна ол же кинигэ ааҕар уонна ТикТокка, Ютубка Саха Speaks диэн блог саха тылын уонна саха культуратын туһунан любительскай оҕус блог. Сыала-соруга бу мин дьарыктарым туохтун. Саха тылын уопсайынан бу тарҕатарга диэн, атын омуктарга билиһиннэрэргэ уонна бу бэйэбит даҕаны тас дойдуга олорор сахалар умнубаппыт туһугар үлэлээбитэ. Эп, аныгыскы слайд. Бастатан туран, бу сахалыы кэпсэтэр түмсүү туһунан кэпсиэн баҕарабын. Бу 2023 сыллаахха Алматыга олорон это толкуйга түспүтүм. Хайдах эрэ бу тас дойдуга олорон эрэ сахалыы кэпсэтэрим олох аҕыйаата, үлэбэр сахалыы туттуохпун, холобура нууччалыы саҥарабын эбэтэр английскайдыы, испанскайдыы игин уонна бу сахалыы дьоммун эрэ кытта төлөпүөннэһэргэ иҥэрэ кэпсэтэр буолан хайдах эрэ оннук кыра-кыралаан умнуллан барбыта диэххэ сөп уонна оннук оннук же тугу кытта ыарахаттары кытта көрсүспүт билэр дьоннорум элбэх этилэр эмиэ кэпсэтээччибит бу сахалыы тылбын умнан эрэбин диэбит курдук. Ол иһин маннык туохха Урут даҕаны туохтарга атын омук тылларын үөрэтэ сылдьан разговорный клуб кэпсэтэр түмсүү диэҥҥэ сылдьааччыбын. Бу английскай тылынан, испанскай тылынан уонна оруобуна бу Алматыга олорон аата хороҕор ол испанскай клубка эмиэ ыытааччы буолааччыбын. Ол иһин санаабытым бу саха тылыгар эмиэ оннук наада эбит диэн. Оннук көрсүһүү баара буоллар үчүгэй баҕайы буолуо этэ бары онно кэлэн түмсэн, чэй иһэн, кэпсэтэн, билсэн инньэ курдук. Ол иһин оннук сыаллаах-соруктаах бу сэтинньи 13 күнүгэр бастакы ыҥырыы тахсыбыта, онно ол же тута ол нэдиэлэҕэ көрсүбүппүт. Онно туох буолааччы? Алматыга буолааччы, илэ көрсүһүүлэр уонна куйаар ситимин нөҥүө эмиэ онлайн Google Meet-тааччыбыт. Хас субуота аайы буолааччы, биир субуота илэ көрсүһүү, иккис субуота онлайн көрсүһүү диэн икки чаастаах курдук буолааччы примерно. Уонна бу биһиги эмиэ биир дойдулаахтарбыт арыйбыт сирдэригэр, рестораннарыгар иин көрсөөччүбүт. Ханна миэстэ көстөрүнэн диэн курдук ол туох Китай городка көрсөөччүбүт наар биһигитин үчүгэйдик Надялаах Доннаах өйөөбүттэрэ онно көрсөөччүбүт наар онно биһи наар улахан уһун остуолга олорооччубут төгүрүйэн олорон туох эмэ хас биирдии көрсүһүү туох эмэ темалаах буолар ол темаларын биитэр туохха телеграм группабытыгар куоластаан талан биитэр мин туох эрэ тема толкуйдаан кэлээччибит уонна уочаратынан хас биирдии кыттааччы биир боппуруоска эппиэттиир. Онтон бары санаабытын үллэстибиппитин кэнниттэн иккис боппуруоска иккис боппуруоһу ыйытабытын курдук. Ну, хороҕор Уһун баҕайы ырытыым буолааччы, ол иһин биир икки эрэ боппуруоска боппуруоһу ырытааччыбыт. Вот. Уонна бу көрсүһүү сыала-соруга диэн тас дойдуга олорор сахалар төрүт тылларын умнубаттарын туһугар диэн уонна бэйэ-бэйэбитин билсэрбит курдук гына табаарыстаһарбыт уонна өрүү бу хайдах ханна да сылдьан түспэт, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн дьаабылынык морально бииргэ буолан диэн сыаллаах-соруктаах көрсүһүү. Ити бу хаартыска бу туох бу тохсунньуга Алматыга бара сылдьан эмиэ көрсүһүүлээбиппит. Махтал. Аны аныгыскы тугум проегым диэн курдук туох сахалыы кинигэ ааҕар түмсүү диэн мантыкайбыт хас түөрт ый буолбута 4 ый кинигэ аахпыппыт. Онлайн көрсүһүү буолааччы эмиэ видеозвоногунан бастаан бары куоластаан биир кинигэ талбыппыт уонна туох босхо интернекка баар бары сатаан булан киирэн ааҕар кинигэбитин гына талбыппыт. Уонна хас икки субуота аайы көрсүһээччибит, хас икки нэдиэлэ аайы. Уонна эмиэ иккилии чаас курдук онлайн киирэн ырытааччыбыт. Оннук эрдэттэн ааҕан кэлээччибит, холобура биирдиилээн кинигэ бастарын уонна холобура бүгүн биһи бу үһүс баһы ырытабыт диэн курдук. Уонна өссө туох диэн сорудахтаах буолааччынар бу бастан эн билбэт тылларгын сурунан кэлээр уонна үллэстээр биэстии тыл ыччаабыта биэстии тылын сурунан кэлэҕин диэн буолааччы. Тоҕо диэтэргэ бу бэйэбэр даҕаны оннук проблема ыарахан баар диэбит курдук бу сахалыы саҥарарым боростуой баайымнык тыл саҥа. Холобура үчүгэй баайымнык ыарахан тыллары олох умнубуппун биитэр билбэппин. Ол иһин эмиэ ону хайыыр сыаллаах туох гынар эбэтэр ону ону кытта охсуһар сыаллаах-соруктаах бу кинигэ ааҕар түмсүүтэ этэ. Уонна ол как раз билбэт тылларбытын туһунан кэлэн кытта үллэстээччибит. Уонна холобура маннык тыл. Оказывается, маннык суолталаах эбит диэн Вот уонна хас биирдии кыттааччы биир икки боппуруоһу толкуйдаан кэлэр. Бу кини тоҕо маннык гыннай? Бу холобура кинигэ персонаһа тоҕо оннук диэн курдук. Онно сыала-соруга тылбытын байытар. Уонна саха литературатын тарҕатыы, үөрэтии. Вот, аныгыскы слайд. Аха, уонна дьэ бу Мексикаҕа көһөн баран уже сатаан туохтары ыыппат буолбутум. Сахалыы кэпсэтэр түмсүү түмсүүлэри. Тоҕо диэтэххинэ Мексикаҕа биир да саханы булбатым. Онтон куйаар ситимин нөҥүө ыытарга туох курдук этэ. Бириэмэбит түбэспэт буолан. Но инникигэ ыыппыт киһи диэн эрэл баар, былаан баар. Ол иһин бу ааспыт сылга сэтинньи ыйга бу Саха Speaks диэн бырайыагы саҕалаабытым. Ол буоллар Инстаграмҥа, ТикТокка уонна Ютубка саха тылын уонна культуратын туһунан араас биэс араас тылынан туох кылгас рилстар, стористар тахсаллар. Сахалыы, нууччалыы, английскайдыы, испанскайдыы уонна турактыы. Уонна субтитрдаах буолааччы. Холобура, сахалыы видеолар наар сахалыы уонна английскайдыы субтитрдаах буолааччы. Нууччалыы видео нууччалыы эрэ субтитрдаах буолааччы, английскайдыы видео английскайдыы уонна сахалыы, испанскайдыы видеолар испанскайдыы уонна сахалыы уонна турактыы видеолар турактыы уонна сахалыы буолааччылар. Тоҕо диэтэххэ, бу холобура испанскай тылы испанскай видеоны сахалар көрөллөр уонна аха маннык тыл халыта маннык испанскай тыл халыта маннык эбит примерно маннык суолталаах диэн курдук уонна наар бу маннык фокус саха тылыгар баар буоларын курдук гына Вот уонна сыала-соруга икки сыаллаах соруктаах. Бастакы таһаама улахан сыала-соруга диэн бу атын омуктарга, атын культураларга саха тылын уонна культуратын билиһиннэрии буолар. Тоҕо диэтэххэ, ол бэйэм бэйэм же опытпар диэбит курдук, холобура мин бу Мексикаларын эрэ атын омуктары кытта билсэбин, ону ким даҕаны билбэт курдук. Ол Саха Республиката диэн ханна баарый? Саха сирэ диэн тугуй курдук. Онно кылгас туох ол вопростарга эппиэттиир видеолар видеолары оҥоруохпун баҕарбытым. Ол иһин бу бырайыагы саҕалаабытым. Оннук хайыыр гына. Уонна бүтэлик. Сөп, бириэмэбит эмиэ ыгым хаалла, Туяра. Иккис сыала хоруга диэн бу сахалары тыллары үөрэтэргэ атын омук тылларынан хаҥарар бу оннук наһаа уустук буолбатах диэн уонна бу атын омуктар, культуралар биһиги тылбытын эмиэ сэҥээрэллэр, сэҥээрэллэр диэн көрдөрүү. Слайд. Түмүк бу сахалыы кэпсэтэр түмсүү туһунан Телеграм бөлөх баар, онно 198 киһи баар, хороҕор тугу эмэ кэпсэтэбит, холобура бу саха тылыгар хайдах булганнык хайдах диэххэ сөбүй, өссө онно хас да салаалардаах английскайдыы хороҕор үөрэтэбит, казахтыы тыллары онно эмиэ ырытабыт, турецкайдыы ырытабыт, в общем саха тылын кытта сибээстээн онно атын тыллары эмиэ үөрэтиэххэ сөп. Уонна таһаамай мин туга Үчүгэйэ диэн бу бииргэ буолуу элбэх ынырык элбэх киһини кытта тус бэйэм билистим уонна бу саха клубка кэлэр дьоннор эмиэ хас даҕаны саҥа доҕоттордуннар Ол мин санаабар саамай сүрүн сыала-соруга онно туолла диэхпин баҕарабын. Уонна былырыын онно сахалыы диктант ыыппыппыт Алматыга. Бу саха сахалыы кэпсэтэр түмсүү кыттааччылара уонна да атын бу саха тылын активистара буолан Алматыга улахан тэрээһин ыыппыппыт. Слайд. Чордон чөт киһи ыттыбыта. Таан хурбутан халый. Аны сахалыы кинигэ ааҕар түмсүү бөлөхпүтүгэр 25 киһи бар. Уонна биир кинигэ аахпыппыт. Бытаан баайтык аахпыппыт да буолар, но зато Кыһыл көмүс хоруоп диэн Дмитрий Таас сэһэнин аахпыт. Уонна саха тылын үөрэттибит, саҥа тыл үөрэттибит. Бу инник скриншотка көстөрүн курдук хайааччыбыт. Бэйэ-бэйэбитин кытта үллэстээччибит, куруммут тылларбытын. Бу туһалаах баайта эмиэ тус бэйэбэр аныгыскы слайд. Уонна бу Саха Speaks блог туһунан түмүк тыллар. Бу сэтинньи ыйга саҕалаабытым уонна Саҥа дьылга номнуо икки иһигэр 2007 үстэн тахса киһи суруттарбыта. Ол мин санаабар, ону мин туох тус бэйэм успеҕым курдук санаммаппын. Бу именно дьоннор саха тылын сэҥээрэн, интэриэһиргээн суруттараллар, ол иһин унаһаныырга баҕай. Уонна иккиһэ диэн араас омуктар сахалыы тылы сэҥээрдилэр. Холобура, араас тылынан эмиэ комментарий хааллараллар. Английскайдыы, испанскайдыы, турецкайдыы. Уонна саха культуратын тарҕатыы аан дойдуга. Дьэ, холобура, Сөп. египтяннары кытта сылдьабыт, Стамбулга сылдьабыт. Сөп, махтал Туйаара, биһи Аха, ровно 15 мүнүүтэ бүтэһик слайд. ааста. Дьэрэ, Бүтэһик өссө слайд. бүтэһикпитин, дьэрэ, уонна ыйытыыларга Аха, киириэхпит. уонна миэхэ суруттарыххытын сөп Инстаграмҥа, Телеграмҥа саха сахалыы кэпсэтэр клуб туга бөлөҕө, уонна ТикТокка, Ютубка эти барыта Саха Speaks. Ну, самый активный тут Инстаграм. Сөп, Махтал, махтал көрбүккүт Туйаара. истибиккит Наһаа үчүгэй. Маннык ыйытыылар үөскээтилэр. Миэхэ бу холобур кэпсэтии кулуубун түмсүүтүн тэрийэр буоллахпына туохтан саҕалыыбыный диэн. Саамай ыарахана диэн миэстэ булар этэ, но ол сахалар баар буоланнар үчүгэйдик өйөөбүттэрэ. А так сүбэ диэн туох эмэ арыычча кофейня индия курдук онно бу мустуохха сөп уонна а так инник ыытар үчүгэй баҕайы. Атын дойдуларга эмиэ ыытыахха наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бары онно мустан кэпсэтэрин. Оннук. Онно Онтон бу саамай түмсүүгэ билэр ини. аха, от түмсүүгэ төһө элбэх киһи кэлэрэ били үчүгэйи? Холобур, элбэх баҕа киһи кэллэҕинэ кэпсэтэриҥ кыччаан хаалар буоллаҕа дьэ, бириэмэтэ. Ол эмиэ үчүгэй ыйытыы. Тоҕо диэтэххэ, обычно уонча киһи буолааччыбыт, ол табыгастаах чыыһыла. Онтон элбэх киһи баар буоллаҕына, икки остуолга хайдааччыбыт. Хас биирдии Бөлөхтөрүнэн кыттааччы үлэҕэ дьиэ. хас биирдии кыттааччы оннук хатаан успейдаан хаҥарарын курдук санаатын үллэстэрин курдук гына. Сөп. Атыттар ким эмит өссө ыйытыылаах дуу? Мин ыйытыылаахпын. Дьэрэ. Аһа, ити сахалыы кинигэ кулууба наһаа үчүгэй дии санаатым идеятын. Ону ити клубу, каналы сайыннарар санаа суохту дальше. Бытааннык да буоллар кыра-кыралаан хаатар сахалыы кинигэ ааҕарга үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Санаа баар Үчүгэй буолуо этэ. Только хайдах бу бириэмэни разница во времени хайдах ыйбын пока билбэккэ сылдьабын быһаарарбын. Ото холобура Уон буоллаанан уон баҕалаахтар биир эмиэ час. бэйэлэрэ түм оннук буоллаа дии. Баҕалаахтар холобур бу истээччилэр эмиэ бэйэ-бэйэтин көрсөнгө билсэҥҥит эмиэ тэрийиэххитин сөп буола бу ааҕар клубу. Төһөнөн элбэх киһи араас-араас били бэйэҕэр сөп түбэһэр буоллаҕына эмиэ ордук буолар буоллаҕа дии табыгастаах бу бириэмэтинэн туйаара холобур буолла мин Мексика биир хаханы билэбин онтон этиэҕим кимин ыытыаҕым Эй, ура. Аха, бааллар этэ. Сөп. Махтал Туйаара, наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ. Бу дьиҥинэн улахсан аһыыраан буоллаҕа дии, кэпсэтии түмсүүтүн тэрийэҥҥин бу дьоннору төрөөбүт тылынан хаҥардарыҥ. Онон бу эн хайысхаҥ өссө хайдан бардын уонна дьоннор бүгүн өйдөрүгэр киирдэҕэ дии бу маннык тэрийиэххэ сөп эбит. Ааҕар да кулуубу, кэпсэтэр да кулуубу, онон наһаа үчүгэй ситиһиини эйиэхэ баҕарабын. Улахан махтал уонна бүтэһик сүбэ туохха Дьэ. ити сахалыы кэпсэтэр клубка наар биир быраабылалаах буолааччыбыт. Биирдиилээн уочаратынан хаҥарабыт уонна хаҥара турар киһи бириэмэтигэр аттар истэбит хаҥарбаппыт. Ол олус улахан суолталаах. Оннук. Уонна барбытыгар махтал. Кэсиэххэ диэри.